muda ane muda hasaleni nak sampai lamo yo lambe nanti ju ane mai kotono panabao babi ke malah dulu ane amai tujuan ramuanu be badan batamu nangko dulu amai Sionan kok kaki bagoyang ayu ane amai susabana naik goban sendiri nan kanduanga paduli pulo ne paduli pulo abanan kadua anak makan dua saja lai dape saja sare orang yo anak malu mata saja yo awa timbang banse aidun sana de abi maleka para saya awanan banse awanan banse kadun sana wa bapa sanjata dorong kanan banse edun sana tapi awak madudu tapi yang hati amai
susah konten tak peduli kunun orang suku Asyam ane amai. Usah dicari di josa bebalape nutuang sorang-sorang amai.